1930 ibihugu 13 gusa nibyo byafashe ubwato bukambutswa inyanja ya Atlantika bugana mu gihugu cya Iri. Icyo gihe indege z'abagenzi nizari nyinshi cyane nk'ubu, televiziyo nazo nizari nyinshi, kandi benshi bibazaga niba iryo rushanwa ryari riteguwe bwa mbere rizakomeza gukinwa. Ariko nyuma y'imyaka irenga 95 iryo rushanwa rito ryatangiye rikinwa n'amakipe mato, byabaye igikorwa cya siporo gikurikirwa n'abantu barenga miliyari 5 ku isi yose. Niryo rushanwa ryubatse amazina akomeye mu mupira w'amaguru nka Pelé, Diego Maradona, Ronaldo Nazário, Zinedine Zidane, Lionel Messi ndetse na Kylian Mbappé. Ariko se ibi byose byatangiye bite? Ninde wazanye igitekerezo cyo guhuza ibihugu byose bigahatanira igikombe cy'isi? Kuki Uruguay ariyo yakiriye igikombe cy'isi cya mbere? Kuki ibihugu byinshi by'i Burayi bitigeze byitabira World Cup ya mbere? Nizihe nkuru zitangaje, amateka n'abakinnyi banditse amazina yabo y'umupira w'amaguru? Uyu munsi rero turagaruka ku rugendo rurerure rw'igikombe cy'isi rwatangiye mu 1904 igihe FIFA yashingwaga. Turakomeza kandi mu 1930 aho World Cup yatangiraga. Tugere ku gikombe cy'isi cyabereye muri Qatar muri 2022, imwe muri World Cup itazibagirana mu mateka ya ruhago. Mureke iki gikombe cy'isi tukirebeho byinshi. Uko igikombe cy'isi cyatangiye. Mbere yo kuvuga ku gikombe cy'isi ubwacyo, ni ngombwa kumenya uko FIFA yashinzwe. Kwa 21 Gicurasi 1904, ibihugu 7 byahuriye i Paris mu Bufaransa bishinga ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mpuzamahanga biryita FIFA. Mu myaka yakurikiyeho umupira w'amaguru wakomeje gukundwa cyane, ariko ntihari hakabayeho irushanwa rihuza ibihugu byose. Mu 1921 umugabo bita Jules yabaye perezida wa mbere wa FIFA, akaba ari nawe wazanye igitekerezo cyo gutegura irushanwa ryihariye ry'ibihugu ku isi yose. Mu 1928 mu nama ya FIFA yabereye i Amsterdam mu Buholandi hafashwe umwanzuro wo gutangira FIFA World Cup. Nyuma y'imyaka 2 gusa mu 1930 habaye igikombe cy'isi cya mbere. Uruguay niyo yahawe amahirwe yo kwakira kino gikombe cy'isi bwa mbere, kuko yari imaze gutwara imidari 2 ya zahabu mu mikino ya Olympique kandi irimo kwizihiza imyaka 100 y'ubwigenge. Ibihugu 13 nibyo byitabiriye ku nshuro yabyo ya mbere iri rushanwa ry'igikombe cy'isi. Ibihugu byinshi byo ku Burayi nibyohereje amakipe yabyo kubera urugendo rurerure rw'amato rwamaraga ibyumweru byinshi mu nyanja. Ku mukino wa nyuma Uruguay yatsinze Argentine ibitego 4-2. Uruguay ibibaye igihugu cya mbere gitwaye igikombe cy'isi gutyo. Icyo gikombe cyitiriwe Jules, umuntu wazanye igitekerezo cyo gukina igikombe cy'isi bwa mbere. Intambara yahagaritse igikombe cy'isi. Nyuma y'igikombe cy'isi cyo mu mwaka w'1938, intambara ya kabiri y'isi yaratangiye. Niyo mpamvu nta gikombe cy'isi cyabaye mu mwaka w'1942 no mu mwaka w'1946. Irushanwa ryongeye gukinwa mu mwaka w'1950 ryakiriwe na Brazil. Muri icyo gikombe cy'isi habaye imwe mu nkuru zitangaje mu mateka y'umupira w'amaguru, ubwo ikipe y'igihugu ya Uruguay yatsindaga Brazil imbere y'abafana bayo barenga 170 bari bateraniye muri stade ya Maracanã. Ayo mateka azwi ku izina rya Maracanazo. Uku niko amakipe yagiye atwara igikombe cy'isi mu bihe bitandukanye. 1930 Uruguay yatwaye kino gikombe. 1934 Ubutaliyani buragitwara, bwongera kukisubiza mu 1938. 1942 nta gikombe cy'isi cyabaye kubera intambara ya kabiri y'isi, no mu 1946 nta cyabaye kubera iyi ntambara. 1950 ikipe y'igihugu ya Uruguay yarongera iragitwara. 1954 Ubudage bw'uburengerazuba nibwo bwagitwaye. 1958 ikipe y'igihugu ya Brazil yatwaye igikombe cy'isi, yongera kukisubiza mu 1962. 1966 Ubwongereza bwaragitwaye. 1970 Brazil yaragitwaye. 1974 Ubudage bw'uburengerazuba bwongeye kugitwara. 1978 Argentine yaragitwaye. 1982 Ubutaliyani bwaragitwaye. 1986 Argentine yaragitwaye. 1990 Ubudage bw'uburengerazuba bwaragitwaye. 1994 Brazil yaragitwaye. Ubufaransa bwagitwaye mu 1998. Muri 2002 Brazil yaragitwaye. 2006 Ubutaliyani bwaragitwaye. 2010 ikipe y'igihugu ya Espagne yaragitwaye. Ubudage bwagitwaye muri 2014. Muri 2018 Ubufaransa bwaragitwaye. 2022 Argentine yaragitwaye.
2026 hagati ya Argentine na Espagne hazavamo imwe igitwara. Ibihangange byanditse amateka mu gikombe cy'isi. Pelé niwe mukinnyi wenyine umaze gutwara igikombe cy'isi inshuro nyinshi kuko yagitwaye inshuro 3 zose. Yatwaye ibikombe by'isi mu 1958, 1962 ndetse no mu 1970. Mu 1958 yari afite imyaka 17 gusa, aho yatsinze ibitego 2 mu mukino wa nyuma. Diego Maradona mu 1986 Maradona yafashije Argentine gutwara igikombe cy'isi. Ni muri iryo rushanwa yatsinze ibitego 2 byamamaye cyane. Kimwe cyitwa Hand of God, ukuboko kw'Imana, ikindi cyitwa Goal of the Century cyangwa se igitego cy'ikinyejana. Byose yabikoze mu mukino umwe bahanganyemo n'Ubwongereza. Ronaldo Nazário mu mwaka w'2002 Ronaldo yatsinze ibitego 8 mu irushanwa rimwe ry'igikombe cy'isi. Anatsinda ibitego byombi mu mukino wa nyuma Brazil yatsinzemo Budage ibitego 2-0. Ronaldo Nazário akaba yarabashije gutsinda ibitego 15 mu mikino yose yakinnye mu gikombe cy'isi. Lionel Messi nyuma yo gutakaza finali ya 2014, Messi yagarutse mu gikombe cy'isi cyo muri Qatar muri 2022. Yafashije Argentine gutwara iki gikombe nyuma y'imyaka 36 yose yari ishize batagikoraho. Yanahawe igihembo cya Golden Ball nk'umukinnyi witwaye neza kurusha abandi muri iryo rushanwa. Aba nibo bakinnyi bagiye bahabwa igihembo cya Golden Ball mu myaka itandukanye. 1942 Paulo Rossi yaragitwaye. 1946 Diego Maradona aragitwara. 1990 Salvatore Chirasi yaragitwaye. 1994 Romario niwe wagitwaye. 1998 Ronaldo niwe wagitwaye. Muri 2002 Oliver Kahn niwe wagitwaye. 2006 Zinedine Zidane aragitwara. 2010 Diego Forlán aragitwara. 2014 cyatwaye na Lionel Messi. Muri 2018 Luka Modric aragitwara. 2022 Lionel Messi aragisubirana. Amateka akomeye y'igikombe cy'isi. Brazil ni ifite ibikombe by'isi byinshi kuko ifite ibikombe by'isi 5 byose. Kuko yatwaye igikombe cy'isi cyo mu 1958, 1962, 1970, 1994 n'ibihumbi 2002. Umudage Miroslav Klose niwe umaze gutsinda ibitego byinshi mu gikombe cy'isi. Yatsinze ibitego 16 hagati ya 2002 na 2014. Igikombe cy'isi cya mbere muri Afurika. Mu mwaka w'ibihumbi 2010, Afurika y'Epfo yabaye igihugu cya mbere ku mugabane wa Afurika cyakiriye igikombe cy'isi. Naho muri 2022 Qatar yabaye igihugu cya mbere mu burasirazuba bwo hagati cyakiriye igikombe cy'isi. Ni nabwo bwa mbere iki gikombe cy'isi cyakinwe mu gihe cy'itumba kuko cyakinwe mu Gushyingo n'Ukuboza. Igikombe cya Jules Rimet mu 1970 Brazil imaze gutwara igikombe cy'isi ku nshuro ya gatatu yemerewe kukigumana burundu. Igumana igikombe cyitiriwe Jules Rimet burundu. Kuva mu mwaka w'1974 hatangiye gukoreshwa igikombe gishya cya FIFA World Cup Trophy. Iki kikaba ari nacyo gikoreshwa kugeza n'uyu munsi. Aya niyo makipe yatsinze ibitego byinshi mu gikombe cy'isi mu mukino umwe. 1954 ikipe y'igihugu ya Hongiriya yatsinze ikipe y'igihugu ya Korea y'Epfo ibitego 9-0. 1982 ikipe y'igihugu ya Hongiriya nanone yatsinze El Salvador ibitego 10-1. Uyu ukaba ari nawo umukino wagaragayemo ibitego byinshi kurusha indi yose mu gikombe cy'isi. Muri 2014 Ubudage bwatsinze Brazil ibitego 7-1 muri kimwe cya kabiri cy'imikino. Uyu mukino wahungabanyije isi yose kuko wabereye muri Brazil bayikubitira iwabo. Iyi niyo mikino yarebwe cyane kurenza indi mu gikombe cy'isi. Finali yahuje Argentine n'Abafaransa mu gikombe cy'isi cyabereye muri Qatar muri 2022. Uyu mukino ukaba wararebwe n'abantu barenga 1 na miliyoni 500 ku isi yose. Ukurikirwa na finali yo muri 2018 yo yarebwe n'abantu barenga 1 na miliyoni 100 ku isi yose. Uyu mukino ukaba warahuzaga Abafaransa n'Abakroate, igihugu cy'Ubufaransa ndetse na Croatia. Ku mwanya wa gatatu haza Ubudage na Argentine, finali yo muri 2014. Uyu ukaba wararebwe n'abantu 1 miliyoni. Ku mwanya wa kane haza finali y'igikombe cy'isi yahuje igihugu cya Espagne ndetse n'Ubuholandi muri 2010. Uyu mukino ukaba wararebwe n'abantu barenga 900,000 zose. Ku mwanya wa gatanu hakaza Ubutaliyani ndetse n'Ubufaransa kuri finali ya 2006. Uyu wo ukaba wararebwe n'abantu bari hagati ya 700,000 na 800,000 z'abantu ku isi yose. Iyi ikaba ariyo mikino yarebwe cyane kurusha indi yose mu mateka y'igikombe cy'isi.
Ikindi kintu gitangaje cyane mu gikombe cy'isi ni ukuntu Kylian Mbappé yabashije gutsinda hat-trick kuri finali y'igikombe cy'isi muri 2022. Ni igikombe cy'isi cyabereye muri Qatar. Nubwo abafaransa batsinzwe, ariko Kylian Mbappé yakoze amateka atazigera yibagirana. Aba nibo bakinnyi batsinze ibitego byinshi mu mateka y'igikombe cy'isi. Uwa mbere ni Miroslav Klose wabashije gutsinda ibitego 16 byose. Ku mwanya wa kabiri haza Ronaldo Nazário wabashije gutsinda ibitego 15 byose. Gerard Muri ibitego 14. Just Fontaine yatsinze ibitego 13. Lionel Messi amaze gutsinda ibitego 13. Kylian Mbappé 12. Pelé nawe yatsinze 12. Sandor Coxis yatsinze ibitego 11. Umudage Jürgen Klinsmann yabashije gutsinda ibitego 11. Helmut Rahn yabashije gutsinda ibitego 10. Kuva kuri Gerard Muri, Miroslav Klose, Pelé, Messi ndetse na Mbappé, ibi bitego byose bagiye batsinda byerekanye ko mu gikombe cy'isi ari ahantu hadasanzwe ho kwandikira amazina y'ibihangange ku mupira w'amaguru. Mu myaka iri hafi mu ijana ishize, FIFA World Cup yahinduye umupira w'amaguru burundu, yahuje ibihugu, yubatse ibyamamare, yatanze ibyishimo, ariko ku rundi ruhande itanga n'amarira ku bihugu byagiye bitsinda. Yanditse amateka atazigera yibagirana, kandi buri myaka ine isi yose ihagarika ibikorwa byayo, igahanga amaso irushanwa rimwe gusa rihuza abantu babarirwa muri za miliyaridi. Ariko ikibazo gikomeza kwibazwa cyane ni iki: ninde uzahindura igice gikurikira ku mateka y'igikombe cy'isi? Nimukibagirwe kugaruka kutwumva. Mukande kuri subscribe abatarabikora kugira ngo ibiganiro byacu bizaze bibageraho ku buryo bwihuse, kandi mwibuke kudukurikirana ku mbuga nkoranyambaga zacu nka Facebook, TikTok, Instagram ndetse na X. Hose dukoresha Hunter Pack. Munasure website yacu isheje.com.